Абас иааинырсланы ажәлар анеизо, гәаҟрак, Аԥсынра иаԥырхагоу уск ршьа, рда иананырлак ауп, уи зегьы иаҳбахьеит. Иахьа убри аамҭаҟны ҳааины ҳҭагылеит. Макьана сара исымбаӡац ԥшьышықәса раахыс абри ҳахәоит Аԥсынра азыҳәан ҳәа ажәлар ражәа дазымӡырҩӡакәа апрезидент идикылахьоу, ишәымбаӡои абри, шәақәшаҳаҭӡамызт, аха заҟа Аԥсынра иахәаз ҳәа ззуҳәаша уск ҳамбаӡац. Аха иахьатәи аус иҳадигаларц ииҭаху зынӡа ҳара милаҭк иаҳасабала ҳзырӡуа, ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны ижәдыруеит ҭоурыхла, заҟа иара ҳажәлар рнапала мацара аҭахара аҟынӡа ҳанхықәгылахьаз. Иахьа адунеи аҟны дасу зегьы игәаанагара аартны иҳәартә азин анимоу, ҳАԥсынра ҳара шьак аҭаны ҳанаиааи, абра шьҭа ҳшьапы ӷәӷәаны ҳақәгылоуп анаҳҳәо аамҭазы еиҭахгьы ашәарҭара ҳҭазыргыло аусқәа цәырганы, ажәлар ргәаанагара дазымӡырҩӡакәа, сара исҭаху цоит, макьана ус сааиуеит, ари нахысгьы исҭаху ҟасҵалоит ҳәа дызҿу аус ишамуа, абра шәҩык, ҩышәҩык гылазаргьы сара агәра згоит, 80% еиҳазаргьы ҟалап, изҭахым ауааԥсыра шыҟоу. Аха абра Ахра ишиҳәаз еиԥш, абри зегьы ауаа рхы иҭагаланы ираҳәаӡам. Ҳдепутатцәа иахьа 35-ҩык ыҟазар, 35 округ ыҟоуп. Убарҭ зегьы абри ҳақәшаҳаҭуп ҳәа зҳәаз алхыҩцәа дааԥхьаны, уара ҳақәшаҳаҭуп уҳәеит, аха уалызхыз ҳгәаанагара уазҵаама ҳәа иахьа абра аҷкәынцәа ҳашразҵаауа еиԥш ҳзырмазҵаауеи? Иқәзыргылақәаз, убри иқәзыргылақәаз сара сыбжьы ахьысҭиуа аокруг аҟынтәигьы дыҟоуп аӡәы. Убас еиԥш ҳгәы иҭоуп, дааԥхьаны иузҭада азин ажәлар зҿагыло, уара ухатә гәаанагара ала абри ирзакәанны аҟаҵара ҳәа. Иахьоума, уаҵәоума, ари аус ашьҭыҵра аҭахӡам. Ҳажәлар рхаҟынӡа инагатәуп. Сара ааԥхьара рысҭар сҭахуп ҳинтеллигенциа, Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз есымша имшәаӡакәа, иахьа ҳа ҳхала ҳауп Аԥсынра иахагылоу, усҟан даҽакала ианыҟазгьы имшәаӡакәа ашәҟәқәа рнапы аҵаҩны изышьҭуаз, дара рыбзоуралоуп иахьа иҳамоу аиааирагьы шҳамоу. Аха изымгои иахьа ҳинтеллигенциа рыбжьы? Сара издыруеит, аӡәымкәа, ҩыџьамкәа, жәаҩыкымкәа, абри ҳаҿагылоуп, ҳаизыжәга, уара, ҳабжьы ҳаргар ҳҭахуп ҳәа зҳәо. Аха шәааи, шәеиза, абраҟа площадкак ҟаҵаны ҳгәаанагарақәа ҳҳәап, ҳаҿагылап, хьаҵра ҟаҳамҵап. Абри аибашьра иаҳзаҩызоуп ҳара, избан акәзар, уаҵәы аибашьрахь ҳкылнагоит азыҳәан. Милаҭла исҳәаӡом сара, аурыс даанагома, ақырҭуа даанагома, даҽа милаҭк даанагома. Ҳара иаҳтәым ауаа аазго аус ауп идикыло. Ҳашҭанархо еилкааны, рхаҿынӡа инаганы, иахьа маҷк ишәо дыҟазаргьы, уара исҭахым сара, аха уи сызҳәом, амала сшәыдгыло, гәыла-ԥсыла ҳәа зҳәо, уи сиқәшаҳаҭӡам, рыбжьы дыргароуп, ҳинтеллигенциа шәгыл, дышәҟәыҩҩума, дҵарауаҩума, дырҵаҩума, зықьҩыла астудентцәа здыруеит абри аус, ну, ҳара ишаҳԥырхагоу здыруа, рхы иамеигӡаӡакәа агыларагьы шрылшо. Аха ара шьакаҭәара аҭахӡам, ара ҳазегьы ҳабжьы рганы, ҳара процентла абри изцәымӷу, абри ҳара ишаҳтәым еилкааны изҳәо шырацәоу. Шәыҳәоит зегьы, ақыҭа датәума, ақалақь датәума, депутатума, дырҵаҩума, ҵаҩума, иара ус баша нхаҩума, изҭахым зегьы уаҵәгьы аизара ахьыҟоу инеины рыбжьы дыргарц, иахьоума, уаҵәоума, гәыԥ-гәыԥлоума, ҳаблалоума, қыҭалоума, абри изцәымӷу зегьы иаартны, имшәакәа, иԥхамшьакәа, уаҟәыҵ, ари ҳара аԥсуаа иҳахәо акәӡам, акәаԥ ргыл ҳәа иашәҳәарц азыҳәан.